on est responsable de soi. Et encore une fois, les autres ont très bien vécu sans nous. Donc, si on veut qu'il se passe quelque chose, il faut le provoquer. Imagine un monde où les femmes occupent les plus hautes sphères du pouvoir sans que cela ne soit une exception. Bienvenue dans Beyond the Role, le podcast qui lève le voile des coulisses de ce fameux monde. Dans chaque épisode, nous te proposons des rencontres intimes où l'on décrypte les codes du leadership en tant que femme. Que tu sois une femme en quête d'inspiration, un homme souhaitant devenir un allié plus engagé ou simplement curieux de découvrir de nouvelles perspectives, prépare-toi désormais à être inspiré, à repousser tes propres limites et à recevoir des conseils précieux. Abonne-toi pour ne manquer aucun épisode et partage ce podcast avec tes proches. Maintenant, installe-toi confortablement, prends ton thé ou ton café et plongeons ensemble dans une discussion riche et inspirante. Bienvenue dans Beyond the Role, le podcast qui met en avant les femmes dans le leadership. Merci infiniment Aude Vicaire d'être avec nous aujourd'hui. On va te présenter un petit peu. Tu es CEO de MarketPay Tech, l'entité tech de MarketPay. Merci infiniment de participer à ce podcast. J'ai plein de petites questions à te poser. Je trouve que ton parcours est juste incroyable, comme toutes les femmes qui sont à ce podcast. Mais je voudrais quand même partager une petite anecdote, c'est que tout le monde au bureau connaît ton chat. Donc je trouve que c'est absolument génial et très marrant. En tout cas, merci de faire partie de ce podcast. Ouais, merci pour l'invitation et ravie d'être là avec toi. Mais ravie aussi. Écoute, on va démarrer avec les 2 premières questions. Quelle est la définition du leadership pour Aude ? Alors, pour moi, le leadership, c'est vraiment une capacité de construire et de donner une vision et surtout d'embarquer du monde vers cette vision. Alors, évidemment, il y a plusieurs types de leadership. On n'a pas tous la même manière de l'être. Mais pour moi, c'est vraiment réussir à faire adhérer et à embarquer du monde, que ce soit d'ailleurs des collaborateurs, une entreprise, des clients, une communauté. Bah, ça peut se définir de plusieurs manières, mais il y a des personnes inspirantes qui vont faire grandir et faire adhérer à une vision. Et ça, pour moi, c'est vraiment le type de leadership. Et quand tu dis une personne inspirante, est-ce que tu peux nous dire un petit peu plus ce que c'est pour toi une personne inspirante ? J'imagine que des personnes autour de toi t'inspirent. Qu'est-ce qui t'inspire du coup ? Bien, comme pour moi, effectivement, il y a différents types de leadership, je vais pas forcément avoir les mêmes analyses selon justement les personnes. Il y en a qui vont vraiment avoir un charisme, qui vont rayonner et qui vont donner envie voilà, de les suivre. D'autres, ça va être par une expertise très pointue, une capacité quand même à la communiquer, qui vont pouvoir aussi donner envie d'aller plus loin ou d'avancer. Donc je pense que ça dépend des manières de l'exprimer, mais quand on parle de charisme, il y a quand même, bizarre de dire ça, mais il y a quand même des gens qui vont dégager quelque chose de plus, qui vont avoir un truc en plus, encore une fois, qui peut s'exprimer de différentes manières, mais qui vont sortir de la moyenne. Voilà. Ouais, c'est hyper intéressant dans ce que tu dis parce qu'en effet, je pense que, alors bien évidemment, ce podcast il est là pour parler de leadership en général, etc. Mais j'ai beaucoup de personnes qui sont dans des CODIR et des COMEX. C'est que des femmes qui font partie de ces réunions-là. Mais je pense que en effet, être leader n'est pas simplement que les personnes qui sont dans ces postes-là. Et justement, on a tout plein d'autres personnes qui sont en dehors de ces endroits-là et dans plein d'endroits de l'entreprise, plein de niveaux, j'ai envie de dire, même au-delà d'endroits, plein de niveaux de l'entreprise, qui vont nous apporter leur leadership à leur manière et qui sont en fait hyper intéressants et très important pour que l'entreprise réussisse, fonctionne, performe et même que les gens soient là. Tu parles de leadership de personnes expertes, mais il y a aussi le leadership de quelqu'un qui va générer de la cohésion, voir que les gens soient ensemble, etc. Enfin, en effet, c'est beau ce que tu dis parce qu'en fait, le leadership, c'est pas simplement diriger une équipe, c'est aussi partager d'autres choses, c'est ça ? Et inversement, je dirais qu'il y a des gens qui vont diriger des équipes, mais qui n'auront pas ce leadership. Donc c'est pas une relation d'équivalence. Voilà, on peut très bien être, et je suis certaine, et je l'ai vu, on peut très bien être, dans un CODIR, un COMEX et ne pas être un grand leader, et à l'inverse, ne pas du tout être dans ce type d'organe de direction ou de gouvernance, mais pour autant avoir à son niveau ou sur une certaine manière d'être qui fait qu'on peut être leader. Et c'est pas que dans le monde professionnel d'ailleurs, ça va au-delà. C'est pour ça que je dis qu'il y a différents types de leadership qui peuvent s'exprimer de manière aussi différente. Eh ben, ça me permet de rebondir sur la deuxième question que je pose tout le temps, c'est quelle est ta définition de l'ambition, du coup ? Peut-être pro-perso ? Alors, ouais, déjà j'aime bien cette question et l'ambition, je trouve que c'est encore souvent un gros mot. Quand on parle d'ambition, il y a: «Ah oui, non mais moi», ça peut être aussi avoir une connotation négative et
ou être un peu mal vu. Pour moi, en fait, ce que je mettrais derrière le mot ambition, c'est finalement avant tout, l'envie de se réaliser, et ça peut passer par plein de manières différentes, se réaliser professionnellement, personnellement, enfin voilà, on peut avoir tout le monde, ne va pas être président de la République en disant que c'est l'ambition suprême ou maître du monde ou je ne sais quoi. Donc, heu, voilà, on peut avoir différentes volontés, mais c'est vraiment se réaliser et après ça veut dire aussi s'en donner les moyens, quel que soit l'enjeu ou l'objectif qu'on peut se fixer et peut-être alors, petit, point plus personnel, mais pour moi, j'ai découvert mon ambition. C'est pas quelque chose où je me suis dit, alors si quand j'étais plus, plus petite, on va dire, plus jeune, je voulais être Premier ministre pour changer les choses, certes, mais rapidement, j'ai évolué vers dans une autre direction. Mais mais je me suis pas dit, «Ah quand je serai grande, je serai au COMEX» ou pas du tout. C'est pas ça et voire même, j'avais pas forcément une idée très précise donc j'avais pas un chemin tracé, c'est plutôt les circonstances qui m'ont aussi amenée là où je suis. Hem, donc c'est aussi quelque chose qui peut se révéler au fil de sa carrière ou au fil de sa vie finalement. Donc toi, tu l'as découvert. Alors bon, il y a un point marrant, en effet, la notion d'avoir toujours envie d'impacter. Je pense que je l'ai eu parfois dans les définitions du leader. C'est quelqu'un qui a envie d'impacter par une vision, etc. Et donc il y a cette notion d'impact que tu avais finalement un peu déjà avec cette idée de ministre. Changer Mais les choses. oui, c'est ça. J'aimerais bien aussi parler de pouvoir parce que finalement changer les choses, c'est aussi avoir le pouvoir de le faire en fait, se donner l'autorisation de se dire que tu peux changer les choses, Tout à fait, se donner les moyens, c'est exactement ça. se donner les moyens. Bah, en fait, c'est toujours avoir les moyens de ses ambitions. Enfin, je pense que, voilà, se donner des ambitions et après te dire: «Bah, de quoi j'ai besoin pour le faire». Sinon ça reste une idée un peu théorique, mais après ça veut dire, bah, oui, ça nécessite de l'implication forcément, forcément. Mais oui, c'est quelque chose qui s'est révélé pour moi, je dirais, je me suis découverte ambitieuse, finalement, mais ambitieuse, au sens noble, je sais pas s'il y a un sens noble, mais en tout cas, pas dans un sens positif, du moins, et c'est, à la naissance de mon fils. Heu, voilà, en reprenant le boulot après le congé mat, où j'avais envie de conquérir le monde. En me disant: «Bah, je suis capable d'être, je ne suis pas juste une mère, je suis, j'ai envie de me réaliser». J'ai découvert que j'avais envie de me réaliser et que ma réalisation, certes, j'étais très heureuse d'être devenue mère, mais ça passait par plein d'autres choses que ça et ça m'a, je dirais, motivée énormément d'un point de vue professionnel. C'est hyper intéressant parce que c'est un petit peu ce que je recherche moi quand je fais Beyond the Role et le but du podcast c'est de montrer que déjà même que ce poste on n'est pas entre guillemets réduit ou réduite à un poste, c'est vraiment un global, une vie globale que l'on fait, on n'est pas réduit à un rôle particulier, que ce soit le rôle de maman, le rôle de parent ou un poste dans une entreprise, un niveau, une hiérarchie dans une entreprise. Et j'aime bien montrer qu'en fait tu peux faire plusieurs choses dans ton quotidien, avoir plusieurs ambitions, tu peux avoir plusieurs casquettes. Il y a des personnes qui sont aussi investisseurs à côté. Il y a des personnes qui bossent dans des assos, qui sont bénévoles dans des assos à côté. En fait, ton ambition, elle doit répondre à différents besoins que tu as en tant que personne. Et en effet, parfois le besoin c'est d'impacter, et donc impacter, on a besoin d'avoir un poste avec du pouvoir. Et donc ça m'intéresserait. Je rebondis sur la partie pouvoir. Qu'est-ce que comment ce mot résonne? On a dit tout à l'heure que la notion d'ambition était encore assez tabou. Hein, on n'aime pas trop parler d'ambition et dire que les femmes sont ambitieuses ou que les hommes sont ambitieux. C'est peut-être un petit peu plus courant chez les hommes. Mais il y a aussi cette notion de pouvoir. On n'aime pas, on dit souvent aussi, tu sais, il y a des phrases qui reviennent, des croyances un peu de, si t'as du pouvoir, alors tu deviens quelqu'un de pas bien. Il y a un peu la même chose avec l'argent d'ailleurs, mais un peu ce truc de plus t'as du pouvoir, plus c'est négatif. Ça devient un peu sale aussi, le pouvoir. Enfin, c'est associé à beaucoup de choses un peu négatives. Qu'est-ce que t'en penses, toi? Ben, pour moi, enfin, avoir du pouvoir, alors tout dépend comment on l'utilise, mais c'est aussi une capacité d'impact, à être capable d'impacter. Ça rejoint les moyens qu'on a et finalement, alors je dirais, grand pouvoir égale grande responsabilité. Heu, Ouais. non mais Spider-Man. peut-être, mais c'est finalement et ça, c'est quelque chose que j'ai découvert, bah, en prenant des responsabilités, c'est que j'aimais ça, et pourquoi j'aime ça? Pas pour avoir, les barrettes, ou le titre, c'est finalement pour avoir les moyens d'agir, d'impacter, d'apporter ma pierre à l'édifice et d'améliorer les choses et pour moi, c'est quelque chose qui résonne très fortement en moi, c'est de pouvoir, contribuer à changer les choses, en voyant que, bah, ma décision,
elle va avoir un impact très concret. Alors, je vais tout faire pour que ce soit un impact positif et que ça contribue à améliorer, le développement de la société, et cetera, bien sûr. Mais ça veut dire aussi que, bah, oui, c'est un je suis en je prends aussi le risque de me tromper et de prendre des décisions qui seront pas les bonnes. Mais ça fait partie ça fait partie du job et de se dire: «Bah, ouais, je prends les risques d'un risque mesuré, voilà». Mais finalement, c'est aussi ma responsabilité, et c'est pour moi, ça va avec la notion de pouvoir. Ouais, complètement. Et justement, on en vient à si les pouvoirs négatifs dont on parle et qui sont ceux que j'ai nommés un peu tout à l'heure avec cette idée que c'est pas top. Je pense que ça vient de ce qui est beaucoup montré et finalement on montre beaucoup plus souvent quand ça se passe pas bien et quand les gens abusent du pouvoir que quand le pouvoir est plutôt bon, bien, positif. Enfin, je pense que c'est aussi la vision qu'on montre. Évidemment, alors que enfin, alors j'ai pas de statistiques, hein, évidemment, mais je suis à peu près persuadée que la plupart du temps, finalement, ce pouvoir est utilisé à bon escient et enfin, je veux dire quand on bon, si je prends juste le domaine professionnel, mais quand on a des patrons d'entreprises, des entrepreneurs, membres du COMEX et cetera, tout ce qu'on veut, c'est développer l'entreprise, c'est faire en sorte de pouvoir recruter, de pouvoir, mieux payer nos collaborateurs, d'avoir plus de clients, de faire grandir la société. Dire c'est ce qui c'est le moteur, d'apporter des solutions à des problématiques que rencontrent nos clients. C'est le moteur de la plupart du monde. Oui, il va y avoir des gens qui vont, dévoyer ces principes pour leur usage personnel, mais je dirais pour moi c'est l'exception. Alors le problème, c'est qu'on parle beaucoup plus des exceptions que de la majorité parce que ça fait plus de buzz que, bah, finalement, Qu'est-ce que tu pourrais dire à quelqu'un qui nous écoute, qui, voilà, peut-être est le manager d'une équipe, et qui peut-être a un peu peur de prendre ces responsabilités-là, qui appréhende un petit peu, l'idée de prendre ses responsabilités, à qui on a peut-être proposé un poste et qui est en train de réfléchir? alors, mon conseil, c'est faut oser, faut y aller. Faut y aller et prendre ce risque et puis, bah, finalement, peut-être que ça marchera pas. Bah, OK, mais au moins il y aura pas de regret. Au moins on aura essayé et je me dis, heu, la vie est courte, il faut, quand on a ces opportunités qui nous arrivent, il faut savoir les voir. C'est le 1er pas, je dirais, c'est de savoir reconnaître que, bah, oui, en fait, c'est pour ça je suis persuadée qu'on a tous plein d'opportunités, mais qu'en fonction de, notre ouverture d'esprit, notre capacité à les voir, et ben, on va les identifier ou on va passer à côté. Voilà, donc c'est être capable de les identifier et puis après de se dire, bah, je suis prêt à y aller. Alors, il y a des circonstances bien entendu où parfois, bon, on n'est pas capable de le prendre, OK, mais je pense que la plupart du temps, il faut oser dire oui, oser essayer et puis, bah, puis on avise si jamais, c'était pas la bonne, les circonstances font que ça a pas marché, fine, c'est pas grave. Au moins, on aura essayé. On dit justement que les bons leaders, c'est des personnes qui prennent des décisions rapidement. Est-ce que tu es d'accord avec cette, phrase? Qu'est-ce que tu en penses? Alors en tout cas, moi je sais que oui. J'ai parfois tendance d'ailleurs à d'abord agir et après réfléchir. Ça peut jouer des tours certes, mais alors on je pense qu'il y a plusieurs écoles. Mon école, ce qui me convient mieux, c'est plutôt de dire: «Je vois où je veux aller, je vois ce que je veux faire. D'ailleurs, je vais mobiliser les équipes», ça c'est un truc que j'aime bien, pour faire en sorte, de mobiliser les bonnes expertises, mettre tout le monde ensemble pour y arriver et faut que et transformer et y aller. Et ça, j'aime bien quand ça va vite. Et puis, bah, si on prend un chemin que c'est pas le bon, et ben, c'est pas grave, on arrête et on change le chemin et on ajuste et on avance. Mais voilà, d'avancer. Il y a une autre école qui va plutôt, dire: «Bah, pas trop de faire de vagues, pas trop, de prendre vraiment tout analyser». Pour moi, on peut jamais tout analyser, là, il y a trop de paramètres à prendre en compte, donc il faut, 80-20. Quand on a une idée, bah, il faut y aller, essayer et se confronter à la réalité. Parce que finalement, la théorie, on n'aura jamais fait le tour de la théorie et la réalité ne sera jamais ce qu'on avait prévu. Donc après, on peut prévoir je dirais, plusieurs scénarios. Comme ça, au moins, on a le scénario A, le B, le C et puis finalement, celui qui va arriver, ce sera scénario Z, mais on pourra, y répondre parce qu'on aura préparé, et on pourra utiliser les briques auxquelles on avait réfléchi. Mais je déteste le surplace, je préfère, la transformation, je préfère avancer, changer les choses. Ça veut dire quand même
et ça, j'en suis consciente, hein, c'est, sortir de sa zone de confort. Parfois pour les équipes, c'est pas toujours évident de suivre, et de se transformer, de sortir de sa zone de confort, pour le coup, c'est pas confortable, moi, par définition. C'est c'est non, mais c'est difficile, ça peut être difficile et j'en suis consciente. Néanmoins, je pense que c'est nécessaire. On dit souvent que plus on sort de sa zone de confort, plus ça devient confortable. Je partage et c'est aussi non, mais c'est aussi un exercice. Enfin, je pense que plus on le fait, Un entraînement. plus voilà et plus ça devient facile et c'est moins impressionnant, ça fait moins peur et ça alors je pense qu'en fonction d'où on part, certains ont probablement plus confiance ou sont plus à l'aise avec l'inconnu que d'autres. Moi, ça a été un cheminement, hein. Je Il m'a fallu du temps. Néanmoins, je dois dire que c'est un peu une drogue aussi. Ouais, mais il y a l'adrénaline qui va avec, hein, donc au niveau des hormones, en tout Non cas, mais le exactement. sortir de sa zone de confort permet d'alimenter aussi certaines choses de manière, différente que parfois juste le sport ou ce genre de choses. Ça peut alimenter les mêmes parties. Et puis, si on veut que les choses arrivent et ça c'est quelque chose qui moi c'est un de mes moteurs, en fait il faut agir. Je pense que je l'ai réalisé finalement assez jeune puisque quand j'étais, enfant et adolescente, avec mes parents, on déménageait tous les 2-3 ans. Donc tous les 2-3 ans, on recommençait tout. Fallait recréer, nouvelle école, nouveaux amis à se faire, tout à recommencer et finalement, assez vite, j'ai réalisé que les gens avaient très bien vécu sans que je sois là. Ils pouvaient très bien continuer sans que je sois là et donc c'était à moi de faire l'effort d'aller vers eux parce que finalement, eux n'avaient aucun De faire l'action. de faire l'action, oui, c'était logique et c'était normal que ce soit à moi de faire l'action si je voulais que, quelque chose se passe et que je puisse entrer en relation. Et finalement, bon, tous Ça les deux s'est trois ans, souvent bon, bien c'était passé. le ça oui, oui, parce que on se rend compte que, passé le premier moment un peu bizarre, en fait, les gens sont gentils, la plupart du temps. Et donc et ont envie, enfin et sont intéressés, sont curieux et on entre en relation. Et c'est quelque chose qui, finalement m'a servi aussi, hem plus récemment, mais les 1res fois où j'arrive à des événements où je ne connais personne, heu, en fait, soit je passe, l'événement toute seule dans un coin, soit j'entre en relation avec les personnes présentes et c'est pour faire du networking et c'est l'intérêt de ce type, ce type, d'événement. Donc donc il faut aller vers les autres, il faut entamer la conversation, il faut faire l'effort, il faut faire ce premier pas et c'est payant. Complètement, et ça rebondit avec la responsabilité dont tu parlais tout à l'heure. En fait, on a aussi une responsabilité sur le résultat de notre quotidien. Et en fait, tu l'as appris très jeune, j'ai l'impression, de se dire, c'est de ma responsabilité si j'ai envie de passer un bon moment. Si j'ai envie de me donner une chance, c'est de passer à l'action. En effet, peut-être que ça matchera pas à 100%, mais par contre, si je passe pas à l'action, ça matchera pas du tout, et ça, j'en suis sûre. Et donc, il y a cette première partie. Et dans ton histoire, tu nous parles aussi de l'inconnu, en fait. C'est-à-dire qu'il y a une répétition de je vais découvrir l'inconnu encore. Et en fait, encore une fois, chaque fois que tu déménageais, tu redécouvrais l'inconnu, une autre classe, un autre prof, un autre environnement, etc. Une autre ville. Et je pense que ça, c'est quelque chose qui est intéressant. Moi, je le partage souvent dans les coachings que je partage, de va chercher l'inconnu. Soit sois responsable toi-même de l'inconnu que tu vas avoir autour de toi. Parce qu'en fait, si toi, t'en es pas responsable et que t'attends que les autres t'amènent des chamboulements et des transformations, ou du coup de l'inconnu, soit tu vas attendre très longtemps, soit ça va être de l'inconnu et qui va être énormément inconnu et très très difficile parce que tu auras une énorme résistance dans ta tête parce que ton cerveau n'aime pas du tout l'inconnu, lui, par contre. Et d'où l'importance de s'entraîner pour que ça devienne de plus en plus confortable. Donc j'aime bien ton histoire parce que ça remet vraiment au centre cette notion de responsabilité dont on parlait tout à l'heure. Ouais, je partage et comme je dis, ça devient une drogue. C'est aussi, je reviens sur ce que je disais au début sur l'ambition, c'est se donner l'ambition et se donner les moyens de ses ambitions. Finalement, c'est aussi, oui, en fait, on est responsable de soi et encore une fois, les autres ont très bien vécu sans nous, ont très bien fait leur vie. Donc si on veut qu'il se passe quelque chose, il faut le provoquer. Ça, c'est hyper intéressant sur la partie aussi. Moi, j'ai envie de creuser là-dessus. Parce que du coup, là, on parle de networking, ok. Mais
rentrer dans une nouvelle équipe, rentrer dans un nouveau comex, prendre sa place justement, ça fait aussi partie de l'inconnu, hein. On est complètement là-dedans quand tu rentres quelque part, c'est aussi à toi de faire tes preuves, de créer du lien, etc. Quels seraient tes conseils justement sur quelqu'un là qui va rentrer dans un comex ou dans un codir et qui, entre guillemets, doit faire ses preuves? Alors déjà, si on entre dans un comex, c'est qu'on a été, nommé, donc finalement le passé, on a déjà démontré sa capacité, on a déjà fait ses preuves. Donc j'ai envie de dire, il s'agit, d'avoir confiance en soi. Si on arrive là, c'est pas par hasard, donc il faut continuer sur sa lancée. Ensuite continuer à enfin, de toute façon pour moi l'ingrédient de base, c'est le travail. Mmh. Voilà. Il faut, il faut être solide sur ses acquis, il faut travailler, il faut s'impliquer et puis, il faut oser. Heu, il faut prendre sa place. Si on arrive là, c'est encore une fois, c'est pas par hasard, mais ensuite il faut vraiment, prendre sa place, il faut intervenir, il faut donner son point de vue, il faut pas avoir peur et en même temps, dans la construction bien sûr, toujours, mais il faut pas avoir peur de donner aussi son point de vue. Et justement, est-ce que tu veux nous partager un moment où tu as partagé ton point de vue, dans un voilà, en étant nouvelle, de nous donner un petit peu les exemples que tu as pu, utiliser, les pratiques peut-être, pour donner ton point de vue tout en, voilà, en y mettant les formes, j'imagine? Ouais, ouais, bah, bien sûr, toujours en y mettant les formes, ça c'est sûr. Savoir écouter, enfin, pour moi, c'est aussi me donner, un élément important, de savoir écouter, de pas couper la parole, de laisser les autres s'exprimer, tout en gardant, confiance. Mais j'ai peut-être plutôt une anecdote. Alors à l'époque, c'était pas un comex, c'était un codir, mais où j'ai eu un petit moment de solitude. C'était voilà, je savais que c'était une réunion où on allait me demander un point de vue, que je n'étais pas forcément d'accord avec, justement avec le président de la société et j'avais vu avec un de mes collègues, heu, sur le fond, enfin, en tout cas, je pensais qu'on était tous les 2 alignés sur, ce qu'on voulait pousser, qui n'était pas tout à fait en adéquation, encore une fois, avec, ce que je savais de l'avis du président et donc quand vient le sujet sur la table, j'expose mon point de vue et là, je me tourne vers mon collègue qui, je pensais, allait abonder dans mon sens et qui, à mon grand désespoir, se dit: «Mais non, pas du tout, pas du tout», voilà et là, m'a laissée, toute seule finalement, un peu à exprimer un point de vue différent de celui, du président. Bon, je me suis pas démontée puisque, encore une fois, j'étais droit dans mes bottes et ce que je défendais, le point de vue que je défendais j'avais des arguments et j'avais du fond. Mais c'est vrai que sur le coup, je me suis retrouvée un peu seule à défendre, un point de vue qui n'était pas celui, a priori, attendu par tous. Et qu'est-ce que tu aurais changé que là, maintenant, aujourd'hui, après des années, qu'est-ce que tu aurais changé? Qu'est-ce que tu aurais fait de différent si tu savais cet outcome, avant même de avant même de démarrer la discussion? Ah! Alors, bon, si je savais que la personne allait un peu me laisser tomber, j'ai envie de dire, je pense que j'y serais allée quand même parce qu'encore une fois, d'ailleurs, j'ai emporté la décision. Donc finalement, Ah! j'ai fait infléchir la vision en apportant des arguments, justifiés et et avec, encore une fois, avec du fond. Donc c'est plutôt dans le fait d'aborder peut-être, ou me dire: «En fait, il y a des gens sur qui on peut compter, il y en a finalement sur qui on ne peut pas compter» et c'est d'être peut-être plus fin dans la détection de sur qui s'appuyer et sur qui on sait que de toute façon, voilà, c'est entre guillemets on va pas s'appuyer dessus, quoi. Et avec ton expérience, comment tu les détectes? T'as des petits tips? Alors j'imagine que c'est pas, noir ou blanc, quoi, c'est pas oui, non, quoi. C'est pas on off. C'est pas oui, non. Après, c'est là, en l'occurrence, dans le contexte à l'heure actuelle, ce qui est bien, c'est que c'est très homogène, donc voilà, il y a une grande confiance et que des gens de qualité, donc il y a pas de il y a pas il y a pas ces éléments. Après, dans l'environnement plus général, oui, c'est pas blanc ou noir, malheureusement, ce serait trop facile. Après, je dirais que la meilleure chose, c'est encore une fois de travailler ces dossiers, de savoir, où on va et de connaître le fond, et d'avoir des convictions. Ça, je pense, c'est important et en même temps, de savoir, parfois évoluer dans ses convictions. C'est-à-dire qu'on peut être persuadé de quelque chose et puis d'où le fait de savoir écouter aussi, de prendre des points de vue différents. C'est aussi ce qui fait la force. Je pense que c'est ce qui fait la force de notre comex à l'heure actuelle. C'est qu'on a des personnalités, des backgrounds et des façons de réfléchir très différentes. Ce qui fait qu'à la fin, en combinant tout ça, on arrive à avoir vraiment une vision, je dirais 300 enfin complète 360 des sujets. Et ça, de savoir, s'entourer de personnes complémentaires, pas forcément d'accord avec soi,
qui vont être capables aussi de challenger. Ça permet de ne pas se tromper, ou en tout cas de limiter le risque d'erreur, je dirais, et de faire évoluer aussi. Donc avoir des convictions et savoir parfois les faire bouger. C'est intéressant parce que justement, on dit souvent que je sais plus où est-ce que j'avais lu ça, mais c'était les meilleurs CEO sont, enfin les meilleurs PDG sont comme les bambous. C'est-à-dire qu'ils sont, enfin ils cachent jamais quoi, ils breakent jamais. Par contre, ils sont hyper flexibles. Ils ont la possibilité en fait d'écouter et de choisir ce qui est important ou pas dans ce qu'on leur partage et potentiellement de changer en fait, de pas être justement toujours fermé quoi. Tout à fait. Ouais, ça, je pense, c'est bon. Après, il faut savoir avoir une vision, des convictions et pouvoir emporter. Encore une fois, pour moi, c'est ce que pour moi, ce qui tient du leadership, hein, de pouvoir embarquer des équipes. Il faut savoir, faut donner une direction pour avancer. Mais voilà, après, cette direction, elle peut, en tout cas, le chemin pour arriver au but peut varier. Et bah, c'est la vie, hein, donc il faut savoir s'adapter et c'est ça qui et de réussir à garder la motivation, de garder l'énergie pour s'adapter, pour surmonter les difficultés qui vont arriver, qui étaient, bah, forcément pas prévues. Je pense que c'est ça aussi qui traduit un bon leader. Quand tu me dis tout ça, ça me fait penser au risque, à la notion de risque en fait. Quand tu me parles d'adaptation, quand tu me dis, ben forcément, je pensais qu'on allait faire quelque chose d'une certaine manière et en fait on me challenge et on me dit que c'est peut-être plus facile, peut-être moins cher, peut-être, je sais pas, X ou Y autre raison qui serait plus intéressante pour nous de le faire différemment. Comment est-ce que tu peux prendre ce risque-là si toi, du coup, t'étais pas certaine, mais qu'en même temps on t'a donné les bonnes justifications? C'est quoi ta manière de processer le risque et de prendre la décision derrière? Ben, finalement, c'est un peu l'exemple, enfin la différence entre choisir et décider. Heu, Choisir, on a plusieurs options, on va en prendre une, mais décider, c'est prendre une décision sans avoir 100 de certitude, sans avoir 100 des éléments. Il y a un moment, à un moment, faut prendre une direction Ouais. et puis, Sinon, t'avances pas. sinon tu avances pas et c'est pas forcément la bonne et c'est ça aussi où c'est important de se dire, on embarque, on avance et on voit et peut-être qu'il va falloir, amender le chemin, cette direction. Peut-être qu'il va falloir, se tromper, le reconnaître ses erreurs et repartir dans la bonne direction et ça, je pense que, pour moi, il y a rien de pire que l'immobilisme parce que Mmh. en tout cas, c'est pas mon caractère donc mais je pense qu'il vaut mieux avancer, tester, ajuster, mais continuer à avancer et prendre des risques, mais enfin, la vie est un risque, donc Mmh. après il faut que ce soit alors attention, il faut que ce soit des risques mesurés. On va pas embarquer une société avec tous les employés derrière, n'importe où, n'importe comment, bien entendu. Tout ça, ça doit être pesé, réfléchi, mesuré, mais mais en même temps, créer une société et la faire se développer, c'est aussi prendre un risque, donc voilà. Comment tu gères ça, du coup, au quotidien, toi, dans ton entreprise aujourd'hui? Comment est-ce que vous gérez cette notion de risque? Comment est-ce que tu la mesures? À quel point est-ce que ce choix-là de se dire, «Je prends ce risque-là» versus, peut-être un autre risque aussi? Parce qu'en effet, hein, prendre une décision, c'est peut-être aussi simplement choisir quel risque je choisis d'avoir. Tout à fait. Alors heureusement, au quotidien, toutes les décisions que l'on prend n'ont pas le même niveau de risque et le même niveau d'impact sur la société, Oui, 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 c'est vrai. heureusement. Donc après, il y a Heureusement, des ouais. choses voilà, tout à fait. Donc gérer le cash, gérer la dimension financière, là, on ne pourra pas prendre trop de risques. On va être plutôt conservateur et voilà et heu, plutôt modéré. Et ensuite, c'est plus, sur les aspects plus opérationnels, ou en termes de stratégie. Est-ce qu'on reste dans un peu, là où on est? Qu'est-ce qu'on va développer de nouveau? Donc si on ouvre, par exemple, un nouveau marché, bah oui, c'est un risque parce qu'à un moment, on va recruter du monde, donc quelque part, on va dépenser de l'argent sans avoir encore sans forcément avoir déjà un client identifié, sans forcément avoir des revenus très clairement identifiés. Donc combien de temps on est capable de tenir? Qu'est-ce qu'on se donne comme budget? Jusqu'où on va? Mais si on pense que c'est voilà, c'est encadré et encore une fois, c'est des risques mesurés parce que même si ça marche pas, à l'échelle de l'entreprise, c'est pas on va pas mettre la clé sous la porte parce qu'on a ouvert on a mis des gens dans un nouveau pays et puis finalement, il y a pas les revenus tout de suite. Donc c'est aussi se donner le temps et se dire, voilà, on a nos revenus qui sont assurés, on a une capacité à investir et donc et à tester des nouvelles choses. Si ça marche, tant mieux, on pourra aller plus loin. Si ça marche pas, au bout d'un moment, on arrête. C'est ça aussi, parfois, savoir arrêter des projets, savoir arrêter heu,
des développements parce que ça marche pas, parce que finalement on s'est trompé, on pensait qu'on aurait des clients et puis on n'arrive pas à finaliser ou ça rencontre pas son public ou on avait mal estimé au départ. Mais aussi savoir dire bon bah ça fait mal au cœur, mais on arrête, on fait un write-off et on reconcentre les équipes, on reconcentre les efforts et les capacités d'investissement sur autre chose. Quelle est ta posture justement quand ça arrive ce genre de choses et en effet il y a une décision qui a été prise par le Comex et finalement les résultats sont pas présents et vous devez faire machine arrière ou complètement changer le projet. Quelle est la posture à avoir à ce moment-là? Alors, heureusement, j'ai pas eu à vivre euh, quelque chose où c'est vraiment catastrophique, il a fallu tout arrêter. En revanche, euh, de tenir quand les résultats sont pas aussi rapidement au rendez-vous qu'espéré et voilà, qu'il y a encore un peu de travail, qu'on est un peu en décalage, j'ai eu à le vivre. Euh, mais enfin, je pense que ce qui est très important, c'est de rester solidaire, déjà aux membres du COMEX, et aussi ensuite bah, c'est aussi le bon moment de prendre un pas de recul sur la stratégie, ce qu'on veut faire, ce à quoi on veut aboutir. Se dire, est-ce qu'on a les bons moyens? Est-ce qu'on a la bonne stratégie? Qu'est-ce que peut-être il faut qu'on arrête pour se reconcentrer sur peut-être un axe qui va être plus prometteur, plus de bénéfices ou plus de revenus? Savoir pivoter même s'il le faut. Euh, et être capable à un moment aussi de dire: «Bah, ça, on arrête» et heu et ça fait mal au cœur, ça, pour le coup, ça fait toujours mal au cœur, mais à un moment, vaut mieux couper la branche que continuer à la laisser pourrir. Ça revient à ce que tu disais sur l'ambition tout à l'heure, de se donner les moyens en fait de son ambition. Si on se rend compte que ce qu'on mettait en place, c'est pas les bons moyens pour ce qu'on a envie d'atteindre. Et je dirais que c'est valable en fait à tous les niveaux aussi, hein, mais c'est un des moments les plus difficiles de se dire, «J'investis» et après, au bout de combien de temps je me dis: «Ça ne fonctionne pas?» Et au bout de combien de temps j'arrête d'investir pour me dire: «OK, là, je coupe et tant pis, je dois pivoter, je dois faire autre chose». Et ça, je pense, c'est une des choses les plus difficiles parce qu'on a toujours tendance à se dire: «Avec tout ce que j'ai déjà fait, c'est con d'arrêter maintenant». Ouais. Et en même temps, et ça va peut-être parce que c'est peut-être là où ça va démarrer. Et ça peut mener très, très loin. Ça peut mener très loin. Je dois quand même encore dépenser pour revenir et pivoter, donc je dois encore avoir Et c'est ça. une possibilité de dépense pour pouvoir pivoter derrière. Donc je veux pas non plus tout. Et donc ça, ce choix est vraiment, vraiment difficile parce qu'on a toujours tendance comme on a déjà beaucoup investi, que toutes les équipes sont mobilisées, se dire on arrête tout, on met tout à la poubelle, enfin, c'est vraiment une décision très, très difficile à prendre. Mmh. Et c'est pour ça que je pense que probablement des bonnes méthodes, même si malheureusement on le fait pas toujours, moi la première, c'est de se dire dès le début, c'est quoi un peu le budget maximum que je suis prêt à investir sur ce sujet, sans retour sur investissement ou en tout cas la durée que je me donne pour avoir un retour sur investissement. Et si je l'ai pas, bah, j'accepte d'arrêter. Ouais, et de le faire même si tu penses pertinemment que ça va marcher, quoi. Enfin, je suis sûre qu'on peut me trouver un contre-exemple où bah, c'est justement parce que les gens ont persisté que ça a marché. C'est sûr, Donc, on va challenger les auditeurs. Trouver ce c'est ça. contre-exemple. Mais, mais il y a aussi plein d'exemples où malheureusement on investit à fond perdu et ça n'aboutit jamais. Donc, Oui, voilà, après, et ça voilà. rend les situations difficiles aussi. Je pense qu'il faut aussi le mettre en lumière. Quand on parle de notion de risque, c'est ce que tu répètes, hein, c'est les risques mesurés, s'assurer que justement on met pas en péril. Voilà, on sait ce qu'on met en péril. En fait, j'ai l'impression que quand tu nous parles de ça, c'est un peu, je connais mon cadre. Ce cadre-là, il me permet de pas mettre en difficulté autre que ce montant-là et ce temps-là entre guillemets. Mais je sais que ça mettra pas en péril le reste et que du coup, je garde cette sécurité-là en fait. Ce cadre te permet de ça. T'as parlé des équipes investies, t'as parlé d'être solidaire, etc. J'aimerais bien qu'on parle de cette thématique-là parce que je pense elle est très importante et je pense que elle découle beaucoup de ce qui se passe dans les CODIR et les COMEX, malgré ce qu'on veut partager et dire que c'est que le manager qui a un impact. Je pense que c'est vraiment dans toute la hiérarchie de l'entreprise, la notion de comment est-ce que tu rends ton équipe à tous les niveaux investie pour les valeurs de ton entreprise, pour la mission qu'elle a, voilà, pour ce qu'elle crée. Comment est-ce que toi tu le mets en place dans ton quotidien? Comment est-ce que tu boostes tes équipes? Comment est-ce que tu les motives? Comment est-ce que tu essayes que ça s'infuse sur tous les niveaux en fait, hein, tous les À tous les niveaux. Ouais. ouais, exactement, à tous les niveaux de l'entreprise.
Alors, en plus, enfin, moi, j'ai des équipes qui sont, réparties sur plusieurs sites dans plusieurs pays. Donc ça n'aide pas non plus à la facilité parce que j'ai des équipes en Pologne, en Lituanie, au Danemark, en France et dans différents sites en France. Hem, le un point qui, pour moi, me semble important, et que je mets en pratique, c'est de partager l'information, de partager, le plus possible, les éléments. J'ai, dans la même journée, on a un COMEX et ensuite, moi, j'ai une réunion avec grosso modo mes N-1 dans lesquelles je partage, je redescends l'information. Alors évidemment, pas les choses confidentielles et que je ne peux pas redescendre, mais la plupart, la plupart n'est pas ultra confidentielle et donc je peux le partager pour donner de la visibilité, donner du sens à ce qu'on fait. Ça, c'est enfin voilà, il fut une époque où on disait, «L'information, c'est le pouvoir». Moi, je pense que et donc chacun gardait son information parce que comme ça, il pensait avoir le pouvoir. Bon, je pense que ça, c'est quand même largement dépassé et là, on est quand même, à l'ère, de l'intelligence artificielle et de l'IA générative. Donc c'est plutôt partager l'information, faire en sorte que tout le monde comprenne et voit le sens et voit la direction où on veut aller et ensuite, moi, j'ai un management assez, où je responsabilise les personnes et les équipes. Je fais pas du micromanagement, je suis pas derrière le dos de chacun à regarder, ce qu'ils font. Il me faut des résultats. En revanche, s'il y a pas de résultats, bon bah là ça là on a un problème. Mais il y a la direction, il y a l'objectif. Si les gens ont des difficultés, ont besoin d'aide, ils savent que je suis là et ils vont venir me trouver et c'est le cas et je suis vraiment là pour aider, pour arbitrer s'il faut, pour escalader les sujets. Je suis disponible, je suis toujours là en support. Je donne la di enfin, voilà, je donne la direction, j'attends le résultat, je suis là en support s'il y a besoin d'aide, je suis là en arbitrage s'il y a besoin d'aide et aussi je vais voir les équipes, je me déplace assez souvent, parce que ça, je pense que c'est important, notamment quand on a du management à distance avec des cultures différentes, des langues, enfin, voilà. On parle tous anglais, mais on parle tous anglais, ouais, on n'est pas tous, voilà, donc on n'est pas tous natifs, donc on a toujours un peu de et puis on a des cultures aussi différentes, des habitudes différentes. Donc c'est important pour moi d'aller voir les équipes, de me rendre compte sur place pour aussi, avoir même les petites discussions qui sont, à la machine à café, bah, c'est aussi des moments de partage qui sont moins formels, moins impressionnants aussi et qui permettent à la fois de collecter aussi de l'information sur, le moral des équipes, comment ça se passe, identifier peut-être des un peu les signaux faibles voilà, qui sont importants de collecter rapidement pour anticiper d'éventuelles, difficultés, et puis aussi, pour créer une relation. Parce que je pense qu'on passe quand même beaucoup de temps au bureau à travailler et donc c'est important de se sentir bien. C'est important heu, d'être bien avec ses collègues, d'être bien avec son management et d'être bien dans ce qu'on fait au quotidien. Et je trouve que c'est très pertinent la notion de se dire que comme on est tous sur des cultures différentes, etc., en effet, je pense qu'il n'y a pas d'autre moyen que d'être sur place pour vivre un petit peu leur culture, ce qui se dit, ce qu'ils vivent au quotidien, comment ils se sentent. Par contre, j'imagine que tu peux pas savoir vraiment comme leur manager à N+1 en fait. T'as pas cette même relation. Comment est-ce que tu vois différemment l'entreprise et comment est-ce que tu vas chercher aussi d'autres informations que tu n'aurais pas toi directement en allant sur place, etc. Où est-ce que tu trouves les autres informations pour quelqu'un qui chercherait à être sûr d'avoir, voilà, de bien comprendre ce qui s'y passe, de pas louper des difficultés particulières ou voilà. Est-ce que tu as des tips pour ça? J'ai pas la solution, Ultime. qui répond il y a ultime qui répond à tout. Après, je pense que d'avoir le management de proximité parce qu'effectivement, au quotidien, on n'est pas sur place, donc il faut des relais. Il faut des gens qui vont, voilà, puis, ouais, le management de proximité, c'est hyper important. Donc il faut avoir confiance dans ce management de proximité, et qu'eux aient confiance aussi en nous pour pouvoir, nous remonter des points d'attention, des difficultés, des trucs pro, des trucs perso, mais voilà. Parce que c'est un truc de relation en fait. Enfin, c'est long terme quoi. C'est de la relation, c'est des choses qui se construisent effectivement dans le temps. Alors il y a des managers qu'on choisit parce qu'on va les recruter ou parce qu'on les connaît et qu'on les fait venir. Il y a des managers qu'on ne choisit pas, c'est-à-dire qu'ils sont là, avant nous et donc voilà, faut aussi créer cette relation. Mais finalement on rejoint, hein, comment est-ce que, ça veut dire qu'il faut que déjà nous, soi-même, on soit irréprochable, c'est-à-dire que voilà, on sache décider, on soit là, qu'on sache aider, quand il y a des points qui nous remontent, qu'on les traite. Parce que c'est sûr que si on traite pas,
Si quand on demande des sujets, il se passe rien, bon, bah, les gens vont arrêter de le faire aussi. Donc il faut qu'on soit réactif, bien sûr. Mais ça se met en place et en tout cas, j'ai jamais eu de enfin, je pense que j'arrive assez bien à mettre cette relation de confiance en place, même si encore une fois, en fonction des cultures, en fonction, heu, des historiques et tout, c'est pas on a c'est à chaque fois, il faut s'adapter, enfin, faut s'adapter. Et aussi, À je chaque fois, pense tu que réapprends en fait comment la personne fonctionne en face. C'est beaucoup d'écoute active et je comprends comment tu fonctionnes. Il y a une notion d'adaptation peut-être. et en fonction des personnes. C'est-à-dire que quelque chose qui va fonctionner avec l'un va peut-être pas fonctionner de la même manière avec l'autre. Donc c'est aussi savoir s'adapter pour pas passer à côté des choses. Donc je dirais ce management de proximité est très important et après même le fait d'aller sur place, je me rends compte à quel point tu sais, c'est important pour les équipes de voir, bah, finalement, le directeur, enfin, voilà, qui se déplace pour aller les voir, c'est hyper valorisant. Ça, c'est quelque chose dont je prends conscience au fur et à mesure parce qu'aussi j'ai les retours, des équipes et je me dis: «Ah oui, je l'avais pas forcément mesuré», mais c'est vrai que, voilà, ça compte pour eux, que les gens viennent, se déplacent et viennent les voir. Donc ça, je pense, c'est important. Heu et hem et puis encore une fois, tous ces petits moments de convivialité, la machine à café, les soirées, on a, tous les 3 mois, on a une grosse un des journées enfin, qu'on appelle PI planning, où on organise le développement pour les 3 mois à venir et on fait venir du monde de toutes les équipes et donc de toutes les localisations et souvent, bah, le soir, on a évidemment, une soirée un peu plus sympa et ben, de voir tous ces gens qui discutent, qui sont là, de prendre du temps avec eux, avec un verre à la main ou un petit four, bah, c'est aussi une manière de créer une relation, c'est une manière de ça crée un sentiment d'appartenance et ça crée une relation qui fait que, bah, en fait, quand on s'est vu, le jour où on a un truc qui est plus compliqué, plus difficile ou un point à soulever ou une idée à donner, à partager, l'info va arriver et je pense que c'est aussi ça me fait penser à un point aussi important. Moi, il y a plein de choses que j'ai mises en place qui sont venues d'idées dans les équipes, qu'on est venu me disant: «Ça marche pas très bien, on pourrait faire comme ça». Et bah et finalement, on l'a mis en place et ça a tout transformé. Non, mais et donc c'est pas on n'a pas la science infuse. Je veux dire, on peut avoir une vision, on peut avoir des idées, des visions, mais après, d'être capable aussi d'entendre ce qui vient des collaborateurs et de se dire: «Mais ça, c'est une bonne idée, c'est super, ben, vas-y, on le teste, on met en place, on teste. Si ça marche, super, on passe à l'échelle. Si ça marche pas, bah, c'est pas grave, on aura essayé». Ça aussi, je pense, ça permet aux gens les gens vont se libérer, ils vont aussi oser faire des propositions, oser, finalement, bah, aller au-delà de peut-être leur poste, initial ou leur périmètre, initial. Ouais, sur les idées et c'est pas quelque chose qu'ils vont t'envoyer sur Slack ou sur Teams, quoi. Il y a ce côté un peu, proximité parce que la personne est là, parce qu'on échange, parce qu'on Ouais, ça peut être à cette occasion-là, effectivement, ou alors ils vont en parler à leur manager, tu vois, qui va être à côté, qui va remonter le sujet. Mais en fait, c'est aussi donner cette capacité, cette confiance, cette écoute en disant: «Je vais oser proposer quelque chose parce que je vais être écouté et ça va même, ça peut être mis en place». Ça, je pense de créer cette culture et cette, atmosphère, ça apporte beaucoup à l'entreprise. et finalement à l'entreprise et à la personne qui est force de cette initiative. Ah Donc bah oui, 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 c'est un oui, cercle vertueux c'est derrière. exactement, tout à fait. Et puis ça fait évoluer les gens aussi, donc et ce qui est important, pour continuer à Et grandir. on en parlait tout à l'heure dans le leadership, hein, c'est, l'envie d'accompagner les autres et de, C'est ça, et de les faire de grandir. Ouais, exactement, ouais, de les leader quelque part et de faire grandir avec une idée plus grande, quelqu'un le leadership, il y a aussi l'idée que, voilà, il y a quelque chose de plus grand que soi et que, ma petite idée, finalement, aura un impact sur bien plus, quand elle est, germée et utilisée et partagée. exactement, mais c'est la phrase, «Tout seul on va plus vite, ensemble on va plus loin». Ouais, C'est exactement ça. C'est exactement ça. exactement, exactement. Dernière petite question sur ça, parce que je vois que l'heure tourne. Je pourrais parler avec toi pendant des heures. C'est passionnant. Merci infiniment pour tous tes partages. Dernière question, ouais, et je trouve que c'est un point intéressant en tant que CEO, c'est la notion de l'idée, le COMEX. Quels sont tes petits tips, si tu as, je sais pas, 2, 3 tips à quelqu'un qui rentre sur ce poste de PDG et qui doit, entre guillemets, l'idée, ce COMEX. Comment est-ce que toi, quels seraient les conseils que tu leur partagerais? Ah. Alors moi je lead pas le COMEX parce que j'ai un président au COMEX. OK. C'est lui qui lead. Heu, après alors, de ce que je vois et ce que je vis, Oui. peut-être, Et du coup, c'est intéressant. Ça me permet de te poser la question. Du coup, toi,
dans ton périmètre de poste, qu'est-ce que tu fais dans le COMEX? C'est hyper intéressant ça. Donc dans le COMEX, on est 6 et on a chacun finalement un périmètre, heu, où moi je représente toute la partie, tech, donc produit, développement, projet, Ok. dans une boîte tech, donc ça fait quand même une bonne partie du sujet. Mais effectivement, il y a quelqu'un d'autre qui a la partie stratégie et finance, quelqu'un d'autre qui a toute la partie, opération, infra et support client, enfin voilà. Oui, c'est divisé par... Donc ouais, c'est parfait. c'est divisé par segment, tout à fait, ou alors vraiment la partie, business développement. Donc c'est très complémentaire. Après, si je prends enfin, de toute façon, il faut de l'énergie. Enfin, pour moi, les points clés, hein, c'est de l'énergie, de la vision, de la capacité d'écoute heu, et de partage de partage pour, enfin, comment dire? D'explication. Ok. C'est-à-dire pouvoir dire ce qu'on fait, pourquoi on le fait, de prendre aussi les feedbacks qui sont parfois, challenging, hein, c'est pas toujours, mais qui permettent encore une fois de comme on a finalement des points de vue différents, en fait, on va prendre en compte potentiellement des pans du sujet qu'on n'avait pas forcément identifiés ou auxquels on n'avait pas accordé assez d'attention, et qu'il faut prendre en compte. Et en tant que président du COMEX, je pense que c'est d'être capable de créer aussi cet espace de liberté d'expression en tout cas, et de confiance qui fait que tout le monde va pouvoir s'exprimer, tout le monde va pouvoir partager, ses points de vue, potentiellement ses difficultés et mettre ça en commun pour qu'il y ait pas de sujet un peu sous le tapis ou qu'il y ait pas de sujet oublié. Moi, je pense que ça, c'est vraiment important qu'on soit tous conscients à ce niveau-là peut-être, des difficultés, des opportunités, mais que ce soit bien partagé parce qu'en fait, il faut apporter des réponses puisque quand même, c'est toute l'entreprise derrière les décisions qu'on va Eh prendre là, elles vont impacter toute l'entreprise. Donc c'est vraiment important qu'on soit bien tous aussi, alignés sur la vision et sur la décision qu'on prend. C'est, je pense que cette notion d'être aligné, on en revient sur la notion d'écoute, hein, dont tu parlais tout à l'heure, de pouvoir être force d'initiative aussi et partager ce dont t'as envie, et cette idée de j'ai besoin aussi d'écouter les autres et de m'en inspirer finalement au quotidien, que ça soit le président ou toutes les personnes qui sont dans ce comex. Finalement, j'ai l'impression que tous vous avez ce besoin de vous écouter, de vous inspirer et aussi bien évidemment de vous exprimer, parce que Parce que, de fait, comme on représente tous, on a tous un métier ou en tout cas un périmètre différent, on est tous solidaires, on a tous besoin les uns des autres pour que ça fonctionne. eh oui. Et non seulement on a un périmètre différent et complémentaire, mais on a aussi des expériences et des manières de réfléchir différentes et complémentaires. Et c'est ça qui fait pour moi la force d'un COMEX. Et je pense que en tant que président d'un COMEX, il faut savoir s'entourer de personnes qui sont différentes. Si c'est pour prendre des clones, c'est voué à l'échec parce que par définition, hein, bon, on sera tous, tout le monde sera d'accord, mais surtout, en fait, on va Tu tous gagnes, penser de la même manière, on va tu tous gagnes voir la du même temps. chose. Oui, oui, mais je pense Et qu'à tu la perds fin, de la on rate. performance. Voilà, exactement. Donc c'est de réussir à s'entourer de personnes qui vont avoir des points de vue différents et encore une fois, c'est challenging, hein, parce que parfois on se dit: «Mais non, on n'est pas d'accord». Mais finalement d'être capable de s'entourer de personnes différentes, avec des parcours différents, des points de vue différents, heu La diversité, ouais. la diversité, exactement, et de créer l'environnement pour que chacun puisse s'exprimer et s'écouter. Voilà, je pense que pour moi, c'est les clés du succès. Ok. Parfait, on termine sur les clés du succès. Merci beaucoup. On termine avec les 2 dernières questions. Merci encore infiniment pour tous tes partages. Quel est le pire conseil qu'on t'ait jamais donné, Aude? Alors le pire conseil qu'on m'ait jamais donné, c'est de ne pas faire de vagues, de me taire et de ne pas, voilà, de ne pas faire de vagues. Aïe, aïe, aïe. Reste bien là où tu es. Voilà, exactement, exactement, ne pas se faire remarquer. Et quel est le meilleur conseil à contrario que t'aies jamais eu? Mieux vaut demander pardon que la permission. Oh, c'est-à-dire? C'est-à-dire, alors ça, c'était, à l'époque, j'étais encore dans le conseil. J'étais jeune consultante et c'était un client qui était, au CODIR justement, qui m'a donné qui m'avait partagé son retour d'expérience. Et c'est-à-dire que, très souvent, si on demande la permission, les gens vont toujours nous dire, toujours trouver toutes les tous les éléments, tous les arguments pour, dire qu'il faut pas y aller parce que justement, faut pas se démarquer, c'est trop compliqué, on va pas réussir et cetera et donc faut pas le faire. Alors que si on le fait, on prouve que ça marche, au pire, on peut dire: «Oups, pardon, désolé». Voilà, on demande pardon, mais au moins on l'a fait.
Et la plupart du temps, ça marche et en fait, et tout le monde se enfin, et du coup, il y a même et de fait, il y a pas de sujet et il y a pas de problème. Alors que si on demande la permission, on l'aura jamais. Et on le fera pas. Et il y aura pas la outcome qu'on souhaitait. Exactement, voilà. Donc mieux vaut demander pardon que la permission. Super, bah merci beaucoup. Je garde ça en tête. J'avoue que je crois que c'est la première fois qu'on donne ce conseil, donc je le prends. Il est hyper intéressant et il pousse à réfléchir, je pense, à ce qu'on fait dans notre quotidien. Donc merci infiniment. Pour tous ceux qui nous écoutent, on se retrouve dans 2 semaines pour le prochain épisode. Encore merci Aude d'avoir passé ce temps avec nous. J'espère que ça t'a plu et que t'as passé un bon moment. Merci encore énormément d'avoir accepté l'invitation. Excellent, merci à toi. Merci infiniment d'avoir écouté cet épisode jusqu'au bout. J'espère que tu as passé un bon moment avec nous. Désormais, à ton tour, quel est l'enseignement que tu en tires? Avec quoi repars-tu de cet épisode? Prends le temps de te questionner et d'incarner ce que tu as appris, de tester certaines choses et de te challenger au quotidien. Partage également tes réflexions sur les réseaux sociaux avec le hashtag #BeyondTheWall. Tu peux également me taguer directement. Maintenant, n'hésite pas à t'abonner et à partager ce podcast avec des personnes de ton entourage que ça pourrait challenger, impacter. Et bien évidemment, écris-moi tes propositions de suggestions d'invités. Ensemble, faisons entendre la voix des femmes qui transforment le monde professionnel pour les futures générations de leaders. Alors à très bientôt pour le prochain épisode.